plannu ffa yn Ysgol Cwm Banwy. Mae digon o ddewis yn y ganolfan arddio. Cofiwch I ddarllen y cyfrifiadau ar y pacedi. Rydyn ni'n plannu hadau ym mis Ebrill. Rydyn ni medru plannu hadau mewn potiau yn y tŷ gwydr, os yw'r tywydd yn oer. Dyma rhai planhigion ifanc mewn potiau. Ydych chi medru gweld y gwahaniaeth rhwng y ffa? Dyma nhw ar ôl 14 diwrnod. Wydyn ni wedi bod yn dawllen y llyfrdefau I dyfu. Dyma ni yn plannu tatws a ffa. Dyma'r tatws, dyma'r ionod a dyma'r ffa. Mae pawb yn cael hwyl yn plannu ffa. Dwi yn hoffi tatws a ffa. Mae'r planhigion yn dechrau tyfu. Ar ôl y pas, rydyn yn plannu nhw allan yn yr ardd.